Cześć kochani, dawno nic nie nagrywałem, no to dzisiaj nagram co robię przez ostatnie 2 dni. Wczoraj zacząłem, dzisiaj rozebrałem. Także mamy na podnośniku Golfa 6. generacji na brak kompresji na cylindrze numer 1. Diagnoza była taka, że prawdopodobnie uszkodzony jest tłok, tak jak to się bardzo często zdarza właśnie w tych silnikach. No i dostałem to auto na podnośnik. Nie nagrywałem jak wyciągam ten silnik, bo naprawdę to po pierwsze, chyba nie powinienem takie rzeczy robić do końca, a po drugie chyba by zajął 3 godziny ten filmik. Także silnik mamy wyciągnięty z auta, auto sobie tu stoi, rozebrany i wyjęty mamy tłok z cylindra pierwszego. Pokażę wam, co się stało z tym tłokiem. To jest drugi silnik, już będzie teraz wkładany, a w sumie to trzeci, bo fabryka włożyła jeden, my włożyliśmy 5 lat temu następny i teraz po 5 latach znowu wkładamy następny, trzeci silnik już. Między silnikami przebieg w tym aucie to był bodajże około 30 000 mil, czyli jakieś 40 parę tysięcy kilometrów wytrzymał ten silnik, ale już wiadomo, już Niemcy doszli, dlaczego tak się dzieje. Jeżeli macie takie silniki, zwróćcie się do swoich serwisów o aktualizację oprogramowania silnika. Jest po prostu zła dawka paliwa podawana na ten silnik, z tego co ja się dowiedziałem. I po aktualizacji jest to skorygowane i silnik się nie przegrzewa, po prostu i go nie trafia. Nie, według mnie ten silnik w ogóle nie jest stworzony do tego, żeby mieć turbinę jeszcze supercharge, czyli jest podwójnie doładowany. No ale po prostu tak zrobili. Po paru latach doszli do wniosku, że jak zaktualizują oprogramowanie, przestaną się te cyrki dziać. Także ja mam w tej chwili nowy silnik tam sobie czekający. Stary musiałem rozebrać, bo to jest na gwarancji robione. Złożę silnik, wgram nowe oprogramowanie. No i auto teoretycznie nie powinno do nas więcej wrócić. Dobra, pokażę wam, jak tłok wygląda i dlaczego nie było kompresji na cylindrze pierwszym. Widzicie, co się stało z tłokiem? Gdzieś ta jego pewna część zniknęła. Podejrzewam, że równie mocno jest porysowany cały cylinder, cały blok silnika. No i tak się po prostu stało, jak się stało. Jakbyście mieli po prostu taki silnik, jakbyście jeździli, byście coś czuli, że wam przerywa, nie ma mocy, coś się dzieje. Pierwsze co, sprawdźcie sobie ciśnienie na cylindrach. Jeżeli na którymś będzie za niskie, jest 99% pewności po prostu, że jest uszkodzony tłok. Nie jeździć tak, wiadomo, bo to się rozleci jeszcze bardziej po pewnym czasie. Wyremontować, bo pewnie wy nowych silników, jakbyście takie mieli problem, nie założycie. My co zakładamy nowe, bo to na gwarancji idzie. Wyremontować po prostu to i zwrócić się do serwisu, czy jest nowe oprogramowanie dla tego silnika. Dobra, będę to składał. Mam nadzieję, że w czymś wam pomogę. Jakieś komentarze piszcie śmiało. I do następnego razu. Jeszcze was nastraszę na koniec. Do zobaczenia. Łapki w górę.